Berta Guadalupe, Santa Teresa de Avila, Saint Gerard, Vitus nga Nazareno, Señor San Roque, Santa Monica, San Nicolas de Tolentino, Virgin sa Fatima, uban pang mga santos o mga santas sa langit. Dugang halad alang sa kalang ni Vicente, Emiliana, Cesar, Gregoria, Rufino, Benita, Lourdes, Fidel, Claudia, Urbano, Glicerio, Petronio, Romulo, Emilia, Cleofe, Cayetana, Emiliano, Nicasio, Gaudicio, Eusebio, Rosalenda, Nomeriano, Eduardo, Perpetua, Crispula, Natalia, Ignacia, Amada, Simeon, George, Aurelio, Argio, Alfreda, Cristona, Marcelino, Pedro, Aproniano, Jeronimo, Enrique, Ezequiel. Halad alang sa kalang ni Fortunata, Risa, Randolph, Gioscoro, Leoncio, Felisa, Lucrecia, Pedro, Honorata, Celerino, Casimera, Emilio, Francisco, Vilma, Porporia. Alang sa kalag ni Fortunata, Felisa, Francisco, Martina, Berrito, Leoncio, Benicia, Bernardo, Catalina, Giuscora, Jubila, Valentin, Celeriano, Faustino, Funing, Hermogenes, Petronilo, Nestor, Felisa, Leo, Eutiquio, Narcisa, Cirilo, Maria, Peregrino, Felisa, Filipa, Valerio, Leonora, Bonifacio, Jovita, Macaria, Marife, Pablo, Amancio, Dionisia, Monica, Florentino, Marcelina, Romana, Geralda, Joaquin, Ponciano, Galicana. Usa ka lang ni Jacinto, Sabina, Juan, Dionisia, Alejandro, Fructosa, Eutropia, Celedonio, Minaro, Joel, Barbara, Leoncio, Maria, Emigdo, Claudia, Jeffrey, Wilfred, Wilfrido, John Ashley, Alfonso, Yoronia, Eduardo, Rosalina, Edwin, Tertuliana, Casiano, Elpidia, Marquiniano, Loreta, Antonio, Rosindo, Genoveva, Clemente, Librada, Longino, Clemente, Cornelio, Lorenda, Hedy, Victoria. Adelo, Victoriano, Junisha, Tasio, Aquino, Marisa, Salina, Peronelo, Loncio, Yunio, Marcelina, Angela, Nanila, Ana, Maria, Lolita, Maximina, Lucrecia, Elino, Junior, Rizal, Emilio, Andres, Lucas, Nono, Gabina, Florenda, Gregorio, Conrado, Cecina. Halad sa ating ni Hazel May Muluwe. Dugang halad alang sa kalag ni Paulino, Gloria, Felicidad, Junicio, Arsenio, Angela, Alan, Simplicia, Philip, Filomeno, Rufino,